Ein moroedd. Ein bryniau a'n mynyddoedd. Ein coedwigoedd a'n coetiroedd. Ein mannau gwyrdd trefol. Ein bywyd gwyllt. Ein pobl. Ein cymunedau. Ein Cymru ni. Ein tîm. Yn gwneud gwahaniaeth gyda'n gilydd. Ein iechyd, ein lles. Y bwyd rydyn ni'n ei fwyta. Ein hamgylchedd naturiol yw cyfoeth ein cenedl. Mae'n sail i'r pethau pwysicaf oll. Dyna pam mae ei warchod a'i wella wrth raidd popeth rydyn ni'n neud. Ac mewn gwirionedd mae popeth yn yfantol. Rydyn ni am gamu i'r gad ac arwain y ffordd y mae Cymru yn mynd i'r afael ar yr argyfyngau hinsawdd natur a llygredd. Ein gweledigaeth yw gweld Byd Natur a Phobl yn ffynnu gyda'i gilydd erbyn 2050. Ein cenhadaeth yw gweld Cymru lle bod natur yn gwella. Bod cymunedau yn gallu gwrthsefyll newid yn yr hinsawdd. A bod llygredd yn cael ei atal gymaint â phosib. Da ni'n gweithredu wella gallu Byd Natur Cymru i addasu hinsawdd sy'n newid. Fel yma yng ngogledd-orllewin Cymru. Cafodd yr afon ei llnau yn y 60au a dinistriodd cynefinoedd hanfodol wrth atal yr afon a cysylltu ar gorlifdir. Ond rydyn ni'n dadwneud difrod hwnnw drwy ychwanegu cannoedd o feini, graean a thywod yn ôl i'r afon. Rydyn ni wedi helpu'r cynefinoedd i wella a beamrywiaeth i ffynnu. Mae ffosydd dreinio wedi ei blocio i greu pylla er bydd bywyd gwyllt ac yn help i ddal a storio carbon. Da ni'n darparu manteision cynaliadwy hir dymor i'r ecosystem gyfan. Byddwn yn helpu ein cymunedau i allu'r sefyll yn newid yn yr hinsawdd drwy weithio gyda Byd Natur i ddal carbon a lleihau'r perygl o lifogydd. Mae mewndir yn anhygoel am ddal a storio carbon. Mae'r ffordd rydyn ni'n gwerthfawrogi mewndiroedd wedi newid gydag amser, a heddi rydyn ni angen iddyn nhw fod yn iach. Mae 90% o fewndiroedd Cymru mewn cyflwr sy'n dirywio ac yn allyru nwyon tŷ gwydyr sy'n cyfrannu at newid hinsawdd. Mae ein gwaith i adfer mewndiroedd ledled Cymru, fel yma yng Nghors Gyfeilog yng Ngwynedd, yn ddatrysiad naturiol effeithiol o mynd i'r afael ar yr argyfyngau hinsawdd a natur. Byddwn yn cryfhau ein ffordd o reoleiddio i atal llygredd gymaint â phosib a gweithredu'n gadarn pan fydd angen. Rydyn ni hefyd yn mynd i'r afael ar llygredd dŵr mwyn gloddiau metel. Rydym wedi nodi 129 o hen fyngloddiau metel ar draws Cymru sy'n cael yr effaith fwyaf ar ein hyfonydd, ac mae gennym rhaglen i'w hadfer. Mae ein gwaith yma yn Mwynglawdd Frongoch yng Ngheredigion wedi lleihau llygredd dŵr ac wedi creu cynefinoedd newydd ar gyfer bywyd gwyllt. Rydyn ni wedi ailunio a chapio'r tomenni gwastraff gan ganiatáu listyfiant dyfu. Rydyn ni wedi dargyfeirio nant i'w atal rhag llifo i'r mwynglawdd, ac wedi adeiladu sianeli i gludo dŵr wyneb glân i gyfres o byllau gan greu cynefin gwlypdir. Mae ein gwaith wir yn gwneud gwahaniaeth. Byddwn ni hefyd yn arwain drwy esiampl fel sefydliad di-garbon gan roi Byd Natur wrth wraidd pob benderfyniad a wnawn. Mi wnawn wneud hi'n haws i bobl ddod o hyd, deall a gwneud pethau ar-lein a chysylltu efo ni pan bo angen. Byddwn ni'n arwain y ffordd, ond rydym yn gwybod pa mor pwysig fydd cydweithio gyda partneriaid. A byddwn ni'n teilwr rhain ffordd o weithio er bydd ein cymunedau amrywiol a'r bobl a'r bywyd gwyllt sy'n ei galw'n gartref. Yn y 10 mlynedd nesaf, sy'n 10 mlynedd holl bwysig,
Ein bwriad yw gweithredu ffrwyno'r newid yn yr hinsawdd. Gan gefnogi adferiad Byd Natur, lleihau llygredd, a gwneud y penderfyniadau gorau ar gyfer amgylchedd naturiol Cymru wrth i ni edrych ar ei ôl ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.